Spotkanie z ich muzyką przenosi do krainy tradycyjnych piosenek i przyśpiewek kultury polskiej, łemkowskiej i ukraińskiej, gdzie melodyka niesie wiele emocji. Energia łączy się z nostalgią, tradycja z nowoczesnością, a słuchacz z muzyką. Krambabula, zapraszamy!
Kochani, dzień dobry. Dobry wieczór. Bardzo się cieszymy, że jesteśmy dzisiaj z wami tutaj. Cieszymy się, że jesteście. Kochani, my gramy tanecznie, także serdecznie was zapraszamy do wspólnej zabawy. Bawcie się z nami. Mam nadzieję, że jeszcze zaśpiewacie, bo też będzie taki moment. A teraz takie proste ćwiczenie. Trzeba podnieść ręce do góry w ten oto sposób. Poradzicie sobie państwo. I robić tak. Fantastycznie. Bardzo proste. Świetnie wam idzie. Wysokie, jak się bawicie! Pięknie dziękujemy. Następna śpiewanka, думam, że bardzo dobrze znate. Jak znate, to zaśpiewajcie razem z nami. Jak ja spała na sen.
seni. Jak ja spałam na seni, na seni. Krysznodonia szalene, krysznodonia szalene, krysznodonia szalene, szalene. Krysznodonia szalene, krysznodonia szalene, krysznodonia szalene, szalene. Wysokie jesteście tutaj! Dzięki kochani, dzięki! Czy wy jesteście tutaj? Czy wy się dobrze bawicie? Ja widzę pięknie, że tutaj jest parkiet wypełniony tanecznym szałem. Słuchajcie, jest tam specjalny parkiet, także kto ma ochotę podylać, zapraszamy was tam. A my lecimy dalej, czas na coś po Zapraszamy polsku. tam z dala, bo ja widzę, że jest dużo takich Tak, osób, drodzy które państwo. pewnie przyjdą, ale może troszkę później, ale zapraszamy, my nie Słuchajcie, gryziemy na później będzie pewno. za późno. Czas na coś polskiego. W moim ogródeczku dla was teraz. Bawimy się dalej. Ja była młoda jak
rozkręcacie się bardzo pięknie, no to my trochę uspokoimy na przekór, ale tylko na chwilę zrobimy taki nastrój, a wy możecie rozkoszować się tymi pięknymi dźwiękami. mocniejszych brzmień, do bardziej tanecznych. Co przed nami teraz? Do ciebie, Kasiu.
bardzo dziękuję. A my lecimy dalej, kochani. Dalej po polsku, a wy goście. Specjalnie dla was. A teraz śpiewanka, która zaporządkowała ansambl Krambabula. Myślę, że tyle wystarczy. Następna śpiewanka, werbowa Jadoszeczka. Naopowiadałeś, Piotrze. Werbowa Jadoszczeczka, doszczeczka, chodź po niej na stoczka, na wse pole lewije, z Witkiem mylej przyjdę. Na stoczce prywezę czerwony czoboty, kosewskiej roboty.
trochę zwolnienia jest, ale my wracamy do mocnych brzmień. A teraz taki specyficzny utwór, ponieważ słuchajcie, zazwyczaj gramy utwory łemkowskie, polskie, natomiast to jest taki utwór autorski. Autorski szczególnie tutaj muszę wyróżnić naszego Piotra, ponieważ on napisał tekst do tego utworu. Także posłuchajcie, jest bardzo specyficzny. Mam nadzieję, że będziecie się z nami bawić. Kochana, tylko ty mi nie dasz wcale, wezmę sobie sama, a jak wezmę sama, to pójdę do Stefana, będziemy się miłować do samego rana, do domu pełnej siana, gdzie nikt nas nie zobaczy, będziemy odpraszana, moja mamuś kochana, już nie jestem mała, mamuś kochana, nie jestem sama. Jesteś mała moja córuś kochana, jeszcze odrobinę czasu, musisz pobyć sama, aby dojrzeć do kochania. Twoja mamuś nie słuchała, została tylko rana, nie do powtarzania. Słuchaj swojej mamuś, nie będziesz nigdy sama, moja córuś kochana, już nie jesteś mała, córuś kochana, nie będziesz nigdy sama. Dziękujemy. W tym koncercie będzie dość dużo takich momentów delikatniejszych, nie, Piotrze? Ale to dobrze, bo takie nastrojowe numery mają taką, mamy okazję na chwilę tutaj sentymentu i takiego odetchnienia. To co? Ojczyj to kiń stąd. Ojczyj taki stoi, szczosywa chrywonka, spodobała
jeszcze. Taya dziewczynka. Oj, nie ta dziewczyna, jak była lyczynką, bodajże ja była, bodajże harna ja na konia ruczynku. Bodajże dziewczyno, bodajże harna ja na konia ruczynku. Dziewczyna przyszła, ruczynku podała, bodajże ja była, kochania nie znała. Bodajże ja była, kochania nie znała. Z wieczora do rana, jak słoneczko zjdzie, jak słoneczko zjdzie, kochania wyjdę. Jak słoneczko zjdzie, jak słoneczko zjdzie, kochania wyjdę. Oj, czyj to kim stoi, szczęsny spodobałaś meni, taya dziewczynka. Pięknie śpiewacie. Jeszcze będzie moment na zaśpiewanie z nami. Ale my powolutku się zbliżamy do końca spotkania z wami. Bardzo nam jest smutno, a więc kochani, przyspieszamy tempa. Ostatni moment, żeby z nami się pobawić, potańczyć, bo my to za chwilę będziemy robić. Hala wodu, koromysł, Wnecja, znamy i pan to jak Barbina Wnecja. Halu, słowa, halu, daj, bo ty na krycia. Tak porusza, te szkody, rycia. Woła, w temu, tu, tak, krytyna, krycia.
fantastyczni. Kochani, to co? No musimy się powoli żegnać. Bardzo jest nam przykro, słuchajcie, świetnie się bawiliśmy dzisiaj z wami. Mamy nadzieję, że wy również. Zespół Krambabula. Ostatni numer dla was, więc słuchajcie, jeżeli ktoś jeszcze nie dołączył do nas, chodźcie tutaj, jest fajnie, naprawdę. Możecie państwo potwierdzić chyba. To co? Karczmareczka chyba. Dziękuję pięknie. Mamy nadzieję, że bawiliście się fantastycznie. A dzisiaj Krambabuli zagrali dla was specjalnie akordeon, Piotr, Żółta! Gitara, Kinga Skrzypińska! Gitara basowa Mateusz Kubaczy!
nie puścimy tak po prostu, bo my chcemy, żebyście z nami zaśpiewali. Zaśpiewacie? Zaśpiewacie? Czy zaśpiewacie razem z nami? Uwaga, no to próba. Będziemy dzielić sektorami. Lewa strona, śpiewa tak. Uwaga, uwaga. Naj, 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 naj. Pięknie, jeszcze. Naj, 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 naj. Lewa strona. Naj, naj, naj. Lewa. Na, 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 naj. Środek. Na, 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 naj. Naj, naj. Naj, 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 naj. Zespół Krambabula, dziękujemy, dziękujemy. A sam Krambabula, bardzo dziękujemy! Jesteśmy niesamowici, dziękujemy wam. Słuchajcie, i po łemkowsku mówi.